Start. Tini o chini Tipra Mothani wngye Purbo Maldor Gausoba o chini Toblaji Chudri Para o chini booth center biktik chini Toblaji ekta booth center, bo center o chini ekta chini program, chini jonosoba, hinkhe bo program o tini o chini joto chini Tiprasani wngya, chini Bru bosongni wngya, chini Purbo Maldorni bisingo BJP ni yak kariye chini Tipra Motha o 20 family 60 voter tini o chini thio bubagrani haba o bubagrani yapri o hingnai hiye chini Greater Tipraland no support khiye chwng chini ksung ksung chini bubagrani imang no mukthang khe nai panda o tini phaiye mai phaiha. Borok no ang khabai khubai lamsao. Aini mung khe Biswajit, ang 49 Samunoni block committee ni sodosyo. Borok no ang khabai khubai aini bektigoto torok hoiteo, aini Tipra Motha torok hoiteo, ang khabai khubai lamsao. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! BJP yakar phainai takhuk rokno khabai khubai lamsao! Lamsao, lamsao! BJP yakar phainai Tipra Motha phainai no khabai khubai lamsao! Lamsao, lamsao! BJP yakar Tipra Motha phainai khabai khubai lamsao! Lamsao, lamsao! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Long live! Bubagra! Long live! Hambai, thank you. Miya o je BJP ro Toblajoyo no miya 5 tarik February o brao ro jonosoba khiyo. Miya boro o brao, brao ni BJP brok no bachaye brao joining khe thango. Abo wng bai ye chini brao, borok aini angphayung, bo aini angphayung rokto brao no apra tomani thangya o thangmi hiye khiya o. Bad baki khe brao ni BJP ni brok sor se, chini atwi Binda masong, ayung Ubom masong, chini Satripara ni aini ayung Nogen masong, brao no se biskang bachari apra tonwi poribar hiye brao khiyo, amo bo angphayung songno khe mung phuwa songo, amo tini o brao no swngnai di nijer o kau the the ni sanai. Ya, ang khe ma sa paton hi mung suikhingye nang thao. Nini mung kma sagar? Roktojoi. Miya o 5 tarik o kma nungno je BJP o nung thang chuya so de o reng sungye nini mung rok sasung ya mi BJP joining khe sung ri ya mi himo samor abo kok bui de. Alo koi koi. Ya, ta o le. Oh, acha, acha. Suising ta ham sung ha. Nung kroi o nini mung suising ye nini mung saklai khui na mi. Saklai khui na mi. Ta ono abo bisoi no twi ek mano sannai. Mano sani, amba. De, bo de khe ta khidi. Miya loge loge hin kham male. Bo khe patuma nang khe man musu hin tamo akli wng ya hin kham ya loge loge se. Nung khe kma Tipra Motha ni sokriyo kormi de? Phainai Bidhan Sabha vote o nung spono vote rinai hinkhe? Ang ba Tipra Motha no ne na. Acha. Miya o bo bini bahanok no pho apra tomani rwnai mainai, rwsa mainai, haidi ar khiye nuk mainai he kopi saye bini bahanok no pho phil tiya o. Ang bai ye ta bo bini mta, abo bini bahanok ni mta se bo bini to ma kwrwi kha, bung se bahanok no palao tongo, bini no se tongo. Ang bai ye bung nuk kwrwi o phil tiya mung bai ye ta mta bortoman o tongo, bo bung Puranjoy miya litirung phaimon beparo ta mta sak narnai aboni beparo. Ma kma wng thangmi miya sa sak narile ata. Khe aini khe bo apa pho sajaya borja se. Apa pho mungha pho siya kiya. Keha keha no gingsa thago, keha keha no buni wngo, keha keha no tongni thago, kiya wngo. Hwnkhe abini bisingo tre mta hukra tongo, mta hukra khe thwi thangmi, abono thwinai thajaha. Abono thwinai thang sokphaiya khosni BJP mdrok je kuno kiye saye phaisi bogolo kiye twi phaiya. Rema phaijaha chwrai sijaya ba. Hwnkhe ang le mata nuk kwrwi jaba siya. Hwnkhe keha kwrwi le mantha bini mta nuk kwrwi hiye keha kwrwi le mtha rwgo. Abo se chwrai siya ba rema phaijaha. Ang mta tongkho. Ari hwnpho ang mtani khuile bungle thamaya. Do. Ang ba ye, aini kok mano sani aswk jano. Acha, kok. Thik ase.